Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Al-mukarramun, dane-dane para pengelingsir, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para pemuka agama, para asatiz, wabil khusus dane al-mukarram, akhinal kiram, Bapak Kepala Desa Durian beserta seluruh staf dan karyawan-karyawati Desa Durian, wabil khusus al-mukarram Bapak Ketua Panitia beserta seluruh anggota panitia pengajian Ramadan Desa Durian, wabil khusus al-mukarramun, dane-dane para bapak kepala wilayah atau bapak kepala dusun se-Desa Durian. Singkatnya, niniq mamiq sanak bije, jamaah bini ataupun jamaah laki saq tiang hormati. Pertama-tama, ngiring sareng-sareng bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur lain enten tiang sami saq masih teicanin pire-pire ruen nikmat, saq terutama nikmat sehat, kesempatan, nikmat umur kali iman. Sehingga lain bilang bian-bian mangkin niki, tiang sami pulih hadir, pulih rauh lain taoq saq mulia dalam rangka muzakarah ilmu, dalam rangka tuntut ilmu, saq lumba laloq kebeleq fadilah, lumba laloq kebeleq kelebihan, lumba laloq isiq keduwe pahala. Lebih-lebih saq mun tengiring karyayang niki adalah sekeq pegawean wajib. Mumalik tengiring jalani lain bulan suci Ramadan. Napi dasar tiang matur maraq nika? Nika berdasarkan salaq sekeq manik Nabi disebut di dalam kitab Irsyadul Ibad. Napi basen Nabi, "Man taqarraba fihi bi khaslatin minal khairi." Sai-sai mele perapet diqen leq bulan Ramadan, isiq pegawean sunat, isiq sekeq pegawean soleh. Menen-menen saq mauq angen angkat dui leq serin langan, angkat sembelahan lain tengaq langan saq kire-kire yaq bau tajoh batur lain. Sekedar tekemus lain batur lain saq lain bulan Ramadan nike. Sekedar tekaryayang sekeq pegawean sunat leq dalem bulan Ramadan nike. Kana kaman adda fariidatan fi ma siwah. Yaq tepaicayan isiq Allah Ta'ala Pahala maraq kebeleq pahala sekeq dengan saq karyayang pegawean fardu fima siwa, lain wah bulan Ramadan. Sunat tebales teganjar isiq pahala fardu. Ia laguq berembe lamun tegawe pegawean fardu leq bulan Ramadan. Kelanjutan basen Nabi, "Wa man adda fihi fariidatan." Sai-sai gawe sekeq pegawean fardu leq bulan Ramadan. Maraq sekali pekaryan tiang pelungguh sami mangkin niki. Saq nyengke laloq melinggih besila nyelepeq. Jalani salaq sekeq ruan kewajiban, tianu kewajiban tuntut ilmu. Napi basen Nabi, "Kana kaman adda sab'ina fariidatan fima siwa." Tiang pelungguh sami yaq teganjar, yaq tetumpaq, yaq tepaicayan pahala maraq pahala dengan hadir ngaji leq taoq niki 70 kali leq luah bulan Ramadan. Jari sekeq fardu leq dalem bulan Ramadan, nike tebales teganjar tupaq siq side Allah Taala isiq pahala 70 kali ibadah pegawean fardu leq luah bulan Ramadan. Nikalah ruan kelebihan pengiringan tiang pelungguh sami lain bian-bian mangkin niki. Mawanan nika ngiring bersyukur dengan sareng-sareng ucap kalimat alhamdulillah wa syukrulillah. Saq kedue, ngiring juaq sareng-sareng paos selawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie langan tiang sami buktian diq. Nyataan diq bahwe tiang sami niki tetu jatin umat saq sanget siq tunah kangen Nabi. Cinta kasih ojok Nabi. Melalui bacaan selawat nika ie langan tiang sami buktiang diq bahwe tiang sami niki adalah tetu jatin umat saq lobe siq tetunah kangen Nabi. Nah, laguq lamun yaq tebandingan penunah pengangen Nabi tipaq tiang pelungguh sami, bekeq penunah pengangen tiang sami saq tipaq Rasulullah, mule ndeq doang iaq iniq bedait. Kembeq? Lantaran isiq jaoq loq beda. Sehingga sekirane yaq teumpamaan, kebeleq penunah pengangen Rasulullah tipaq tiang sami selaku umat. Bekeq kebeleq penunah pengangen tiang sami tipaq Rasulullah. Leq mina maraq tadah tiang sami saq telep gading ime niki laiq aiq segare. Mun tengiring angkat deh. Tetesan aiq saq teriq oleq gading ime tiang sami niki, ie ukuran penunah pengangen tiang sami selaku umat tipaq Nabi. Aiq segare nike ie ukuran penunah pengangen Rasulullah tipaq tiang pelungguh sami. Nike ukuran. Hal nike araq kenyocokan silaq. Kadang lamun tebaca selawat tiraq laiq hingga sembahyang saleq gading masing-masing. Kadang araq kesan tebaca selawat solan tekeleleq-leleq. Solan saq laung untik-untik luan naik iman naik. Padahal penunah pengangen Nabi lobe laloq siq beleq tipaq tiang sami. Laiq sekeq jelo, Rasulullah parkin siq malaikat Jibril. "Ya Rasulullah, araq titipan salam oleh Allah Ta'ala." "Apa isin salam Allah Ta'ala, wahai Jibril?" "Isin salam Allah Ta'ala, ya Rasulullah, tetawar side telu hal. Pertame, tetawar side siq Allah Ta'ala adeq side saq lamun side kayun yaq ndeq pinaqan sekeq kerajaan saq paling beleq di atas dunie, mu pelungguh de langsung yaq jari raje penguase di kerajaan. Kedue, yaq ndeq pinaqan lamun side kayun sekeq dengan nine saq paling inges, Yaq jari pendamping irup pelungguh dekaji, ya Rasulullah. Ketelun, yaq sida tepinaqan tejarian Gunung Uhud jari tumpukan emas selapuq. Napi basen Nabi? Meneng Nabi waktu nike. Suah sang oleq meneng, kemudian Nabi bejawab, "Wahai Jibril, selapuq penawaran Allah Ta'ala saq baruq ndeq araq mung kemeleq, ndeq araq mung keharepan. Cuma enggaq tunasang ojok Allah Ta'ala, araq sekeq." Napi nike, ya Rasulullah? "La ardhan wa wahidun min ummati finnar." Tunasang ojok Allah Ta'ala, eraq leq julu kiamat, ndeq bae araq sekeq langan lain umat kesayaq dalem nerake. Nike ruen kebeleq. Pelunah pengangen langan leq Rasulullah, Pak, ya. Laguq araq kesen maraq tiang saq baruq. Kadang enggas baca selawat sambil tebejoraq. Ndeq araq ruen takzim. Kuleq langan lain Rasulullah saq lumbar lalo kebeleq pelunah pengangen langan leq tiang pelungguh sami. Para jamaah senamian, teriring harapan mudah-mudahan lain enten tiang pelungguh sami saq termasuk insyaallah langan lain umat saq tunah kangen beliau leq jelo kiamat eraq. Tiang sami mauq iring Nabi leq dalem surga saq sekeq, lantaran basen Nabi leq dalem sekeq hadis tersebut dalem kitab Muhtalul Ahadisun Nabawiyah, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Sejatin sekeq dengan senu eraq leq jelo kiamat. Eang toloq, bekeq sai saq mun tunah kangen leq atas dunie mangkin niki. Mawanan nike ngiring paos selawat dengan ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi wasallim." Para jamaah senamian, pengajian telaiq bian-bian mangkin niki maraq sekali tema saq mun tiang teicanin isiq panitia pengajian, yaq tengiring bahas masalah syarat wajib serta syarat sah sembahyang. Nah, laguq due langan lain tema nike, lamun ndeq bahas selapuq jaq uli. Ngoneq laloq Isya, insyaallah ndeqman napi. Lawanan nike tiang singkat pembahasan untuk mangkin niki. Ya, tengiring bahas tema pertama juluq, yanu syarat wajib langan lain sembahyang saq lime waktu juluq. Ngiring awali pengajian telaiq bian-bian mangkin niki siq salah sekeq hadis Nabi saq tesebut di dalam kitab Irsyadul Ibad. Nabi, basen Nabi, "Awwalu maftaradallahu ala ummati as-salawatul khams." Ibadah saq pertame kali tewajiban siq Deside Allah Ta'ala tipaq umat, kebase Nabi. Pegawean saq pertame kali teparduan siq Allah Ta'ala tipaq umat, kebase Nabi. As-salawatul khamsu, yanu sembahyang saq lime waktu. Nike siq keistimewaan sembahyang saq lime waktu nike. Sembahyang saq lime waktu nike tewajiban isiq Allah Ta'ala. Lain waktu Rasulullah masih ngadeg lain Mekah. Suahan saq 10 taun 3 bulan, Rasulullah tenobatan sebagai utusan, telantik sebagai utusan. Ie taoq mulai tewajiban karyayang sembahyang saq lime waktu. Berbeda lamun ibadah-ibadah lain, maraq enten ibadah puase umpame. Ibadah puase nike Taoq mulai kewajiban side-side Allah Ta'ala adalah suahan Nabi hijrah ojok Madinah. Rasulullah nike ngadeg leq dunie 63 taun. 53 taun Nabi ngadeg leq Mekah. Nah, laguq selame 53 taun nike, Nabi ndeq sempat, ndeq nuah karyayang puase Ramadan. Napi penyebab? Lantaran selame leq Mekah Rasulullah ndeq neman araq perintah puase Ramadan. Hijrah ke Madinah. Lain taun pertame suahan ngadeg leq Madinah Rasulullah pun ndeq neman dateng perintah puase. Andin ndeq bulan Sa'ban, tahun kedue saq ngadeg Nabi leq Madinah, ie taoq dateng malaikat Jibril jauq perintah Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Nah, sangke oleq taun kedue saq ngadeg leq Madinah lah, ie oleq mulai karyayang puase isiq Nabi sampai tegadingan umur siq Allah Ta'ala. Nah, sangke Rasulullah nike selame ngadeg leq dunie sekedar sempat karyayang puase Ramadan, siwaq Ramadan. Laguq saq siwaq nike doang sekeq Ramadan saq sampurne 30 jelo. Baluq Ramadan reten kurang 29 jelo. Napi hikmah? Hikmah adalah adeq saq araq lain tengiring beselanggen. Adeq saq araq lain tiang sami mangkin ngiring betegen. Apabile lain sekeq taun puase tiang pelungguh sami kebetulan saq kurang. Nike hikmah. Sembahyang jaoq sendeqman kewajiban siq Allah Ta'ala. Wa awwalu ma yurfa'u min a'malihim as-salawatul khamsu. Basen Nabi. Kemudian Nabi bemanik, amal ibadah umat saq pertame kali niaq tangkat adalah sembahyang saq lime waktu. Sangkaq lamun amal ibadah puase tiang sami, haji, umrah, zakat, sedekah tiang sami nike bareh terunguq suahan saq bih tangkat amal ibadah sembahyang pelungguh sami nike. Nike entan saq keistimewaan laloq sembahyang saq lime waktu. Nah, cuma kelueqan langan lain manusie saq kadang lali langan leq sembahyang saq lime waktu nike. Bendil-endilan. Apabile dengah dengan ngebang kadang malah ngerumun. Ngerumun kadang. Karun saq ngebang dengan setiaq ni sutiran makun tendeqman selese. Karun saq ngebang dengan setiaq ngeni ndeq neman lebih nambah. Nike biase nemun bos-bos makun nike. Jari saq jari sasaran adalah buruh. Padahal dengan ngebang ndeq naraq salah. Laguq nike lah lueq dan desaq. Jari manusie saq memang masih beleqan dunie tisiq tesaq inget, kulit lojok kebutuhan akhirat. Wa awwalu ma yus'aluna min a'malihim as-salawatul khamsu, basen Nabi. Saq ketelu. Saq pertame kali yaq teketuanan langan leq amal umat keraq leq jelo kiamat adalah sembahyang saq lime waktu. Ndeq neman yaq teketuan puase tiang sami, ngaji, sedekah, umrah, haji tiang sami nike ndeq neman teketuan lamun ndeqman selese tenilai, tehisab masalah sembahyang. Apabile sembahyang nike solah, selapuq amal saq lainan ndeq perlu teperiksa. Tanggep solah, insyaallah. Apabile sembahyang nike lengeq, amal saq lainan pun ndeq perlu teperiksa, selapuq tanggep lengeq siq Allah Taala. Nah, sangkaq sembahyang nike terhadap amal ibadah saq lainan ndeq mine maraq ate terhadap seluruh anggote rage awak tiang urusan. Lamun aten sekeq dengan nyengkaloq kerukut, kerukut aten sekeq. Oleq sebeng, oleq ndeq demen teleq. Bucung baju saq ndeq iye. Lamun ate nyeke kerukuk. Lamun tekewaq kadang iniq nyurak nyaeq nyempet-nyempeti. Tesuruq isiq selakiq semaman pinaq kupi kadang salaq isiq gulaqan semaman. Sie geles. Kembeq atin nyekeng kerukuk. Cobaan saq tegetuk kemalang siq semaman, kadang iniq ngetik ngai. Ape jaq side, ndaraq masalah, dengetuk, begetuk-getuk. Uni, atin nyekeng kerukuk. Ndeq minaq maraq entan sembahyang. Apabila sembahyang sekeq dengan lengeq, milu ibadah-ibadah saq lainan lengeq. Ndeq minaq maraq dengan saq baruq milu ruaq, raos, tindak tanduk, tingkah laku. Milu lengeq apabila atin nyengkeng kerukuk. Sebaliqne, apabila atin sekeq dengan nyengke laloq solah, tekewaq demen tekewaqne, ruan kadang demen teserep, kemus doang. Laguq lamun de kemus doang, sedade-dade jaq lain cerite. Suruq pinaq kupi siq semaman, maiq rese. Yau, kemaiq rese no kopi seni jaq Dinda. Ye tang kupi tebuat isiq cinta dan kasih sayang abang muni. Masya Allah. Kembeq nampoq maraq nike, nike bagus tangan. Malem Jumat nih jari tegetuk siq selakiq. Malah nia, "Bang, malem Jumat sekarang." Kembeq nampoq maraq nike, karena sebab ate nyeke solah, ndeq minaq maraq sembahyang saq solah, selapuq amal ibadah saq lainan pun milu solah. Nike kelebihan sembahyang. Para jamaah senamian. Nah, laguq saq perlu tiang pelungguh sami ilingan. Leq dalem desaq karyayang sembahyang saq lime waktu nike, sampunan desaq cuma bermodal milu-miluan laiq jaran dengan, laiq enten dengan. Tengiring jalani sembahyang saq lime waktu nike, adeq saq berdasarkan ilmu pengetahuan. Lantaran kembeq? Senugaq ibadah saq tegawe, laguq ndeq tedasari isiq ilmu pengetahuan, laguq mun dasari isiq milu-miluan care dengan. Napi basen Imam Ibnu Ruslan dalam kitab Zubad, ibadah dengan nike mardudatul la tuqbalu, ndeq niaq teterimaq siq Allah Taala. Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu, setiap dengan saq gawe ibadah, nah, laguq bi ghairi ilmi, ndeq tedasari siq ilmu pengetahuan, a'maluhu, amal ibadah dengan nike mardudatun, tetolak siq Allah Taala. Napi kenan tetolak? La tuqbalu, ndeq doang yaq teterimaq amal ibadah dengan nike. Mawanan nike sanget tiang isiq tang bersyukur saq teleq araq pengajian lain Masjid Durian niki saq bahas masalah fikih. Yuk silaq lamun leq taoq-taoq lain kadang saq tebahas cuma fadilah, fadilah, fadilah. Cuma satu-satunya pembahasan fikih pengajian umum saq maraq tadah niki adalah lain taoq niki. Melalui fikih niki, ie langan tengiring kontrol selapuq duen amal ibadah tiang. Ndeq niniq dengan mauq fadilah, lamun ndeq mangken ente gawe ibadah secara fikih. Ya, awinan kali sekali sanget siq tiang bersyukur. Uleq langan lain dan setaraan pengajian leq taoq niki, lantaran langsung bahas fikih, care desaq jalani ibadah saq bilang jelo malem, uleq tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah senamian, ngiring mulai tambah materi. Wa syaraitu wujubis sholati salasatu asya'a. Basen Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, syarat ampoq wajib sekeq dengan gawe sembahyang, adeq naraq laiq dengan nike telu hal. Sekeq doang ndeq araq langan leq saq telu nike, ndeq leman wajib sekeq dengan naeq gawe sembahyang. Napi saq telu? Saq pertame adalah al-Islamu, Islam. Saq wajib jalani sembahyang saq lime waktu dengan Islam. Napi penyebab ngampuq tiang sami tewajiban gaweq sembahyang saq lime waktu? Lantaran sembahyang nike ie teken siq agame, ie uleq tiang sami yaq teaku, tekene, teakui sebagai dengan saq kenaq agamen apabile kenaq entan tekaryayang sembahyang saq lime waktu. As-salatu imaduddin. Basen Nabi, sembahyang senu adalah teken agame. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Sai-sai jalani sembahyang saq lime waktu, berarti nike lalo pekenaq dirian agame. Wa man tarakaha, sai-sai ndeq gaweq sembahyang saq lime waktu, berarti dengan senu faqad hadamaddin, dengan senu nike lalo sedaq agame. Basen. Ye laguq araq nang dengan ndeq sembahyang, padahal Islam unin ngaku. Apabile araq sekeq dengan saq kenalin Islam, laguq masih ndeq jari gaweq sembahyang, terserah apakah karena sebab males ampoq ndeq sembahyang, apatah lagi karena sebab ndeq yakin sembahyang nike behukum wajib ampoq ndeq sembahyang, nike araq aturan lain agame. Dengan nike halal darah, basen Imam Ibnu Hajar. Sai-sai ndeq sembahyang saq lime waktu, dengan nike basen Ibnu Hajar adalah manusie halal darah. Napi kenan halal darah? Halal darah bukan berarti kanggo ndeq iu pe, bukan. Bukan berarti ragan ising kanggo nteaq kanduq, bukan. Maknan halal darah lain dengan saq ndeq sembahyang nike adalah kanggo temateq. Napi basen Imam Ibnu Hajar? Wa yuqtalul muslimul mukallafut tahiru haddan bi darbi unuqi. Kanggo temateq lain dengan Islam saq uwah balik, berakal, suci langan leq haid bekeq nipas, leq entan saq temateq nike haddan, sebagai had, sebagai hukuman lain dengan nike. Berembe entan yaq tahan, berembe entan yaq tuhum, bi darbi unuqi, dendeq tembak enten, basen Imam Ibnu Hajar. Kembeq wahai Imam Ibnu Hajar, jalan belum mati. Dendeq galah enten, basen Imam Ibnu Hajar, kembeq. Biase nu, ndeq saq parah loq ruen. Terus nunasan berembe yaq ngente wahai Imam Ibnu Hajar, yaq temateq dengan saq ndeq sembahyang, bi darbi unuqi, gorok nganjeng manusie senu, basen Imam Ibnu Hajar. Gorok nganjeng. Nah, laguq syarat Nabi, lamun ndeq sembahyang, kemudian, in akhrajaha amidan in kana kaslan ma'a i'tiqadi wujubi. Apabila dengan setia ndeq sembahyang sengaje sampai nebi waktu dan kemudian ndeq enten saq ndeq sembahyang karena sebab males. Mun teketuan berembe nyampe ndeq sembahyang ke. Males kuah udi. Wajib ndeq sembahyang, wajib sembahyang. Masih ndeq araq keyakinan dan sembahyang nike wajib. Laguq males nggaweq sembahyang. Karena sebab saq males sehingga ndeq nggaweq sembahyang sampai lebih waktu. Sunat langan lain pemimpin taoq dengan nike lalo boyaq warga. Yang kembe suruq tobat. Apabila ndeq mele tobat, ie taoq tegorok nganjeng, basen Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Ngorok nganjeng. Ye laguq ite kembe terus, ulit langsung Senopati, bokos, sembahyangan. Makaman lain makaman dengan Islam. Kembe lantaran status masih berstatus jadi dengan Islam. Nike saq pertame betul. Berbeda malik apabila araq sekeq dengan ndeq sembahyang dengan sengaje. Waktu ndeq ketuan isiq kadusen, kembeq nampun ndeq sembahyang side amaq, bilin kuah ndeq sembahyang. Ya laguq side isiq neneq sembahyang senu ndeq care wajib. Unin. Napi basen Imam Ibnu Hajar? Aruan becang manusie senu entani ime bikin naik. Lamun wah suruq tobat ndeq mele. Suruq ucap due kalimah syahadat ndeq mele. Aruan becangmu gorok. Bidarbi unuqi, dengan jalan tesembelih belong. Suahan mati. Dendeq pandi, dendeq bokos, haram sembahyangan. Serte ndeq tekanggo makaman, lain pemakaman dengan Islam. Kembeq lantaran leq enten saq kene sembahyang saq lime waktu nike ndeq berukum wajib, nike wah pinaq dengan nike berubah posisi status jari dengan kafir. Maka laguq nulung kekejem dan dihukum dengan sampai gorok, ento nengkerok bae. Risiko. Napi penyebab ampoq menu laloq enten tehukum lamun dengan ndeq gawe sembahyang? Napi basen ulama? Li'anna tariqas salati hayawanun ghairu muhtarami. Lantaran dengan saq tinggalan sembahyang nike adalah ndeq manusie sebenar basen ulama. Terus sai nike hayawanun ghairu muhtaramin, binatang saq ndeq terhormat. Nah, sangkaq tesebut leq dalem syarah Safinatun Najah, araq enem urutan binatang saq ndeq terhormat. Pertama, tarikus shalah, dengan saq ndeq gawe sembahyang. Kedua, wazina muhsanun, dengan saq berzina muhsan. Napi aran berzina muhsan? Dengan toaq, bikin toaq berzina. Umur 8 taun nine, saq mame umur 9 taun, murim berzina. Padahal mati karing seberaq, masih berzina. Zina muhsan itu barang. Termasuk binatang yang gair muhtaram, ndeq terhormat. Ketelun, wal murtaddu, dengan Islam saq sugul oleh agama Islam. Murtad. Keempat, wal kafirul harbi, dengan kafir saq musuhi Islam. Kelima, wal kalbul aqur, basung galak. Saq keenem adalah wal khinzir, babi. Nah, mu coba tiang pelungguh sami perhatian mangkin. Oleh saq enem binatang saq ndeq terhormat niki, manusie saq ndeq sembahyang justru toloq lain nomor sekeq. Napi maknan nike? Maknan adalah dengan saq ndeq gawe sembahyang, padahal kene dini Islam, dengan nike masih lebih hina tebanding isiq bawi bekeq basung. Nike makna. Kaq wajar lamun jatuh hukum dengan jalan hak, bidarbi unuqih, dengan jalan besembelih. Lantaran termasuk binatang saq ndeq terhormat. Andin araq sekeq dengan ulahan pemisah. Kebetulan leq julun araq aiq, araq sember kodeq. Ulahan siq dengan saq ndeq nyeke sembah ndeq, dengan saq ndeq care sembahyang ulahan. Mai kembeq kene aiq semeton melet loq nginem. Unin dengan saq ndeq sembahyang niki. Mu dateng dengan jauq sempin, mele pinem sempin. Mai kembeq tene aiq juluq tie siq kepinem sempin. Napi basen agame, haram tebing dengan manusie saq ndeq sembahyang nike, araqan tebing sempin nike ya inem aiq sabar. Kembeq lantaran lamun sempin nike jelas-jelas teparan aran hayawanul muhtaram, hewan saq terhormat, sementare dengan ndeq sembahyang nike wah tetamaq ni siq agame ojok binatang saq ndeq terhormat. Para jamaah senamian, baruq tiang matur bahwe syarat wajib sembahyang saq pertame adalah Islam. Nah, sangkaq berbeda lamun dengan kafir. Dengan kafir nike araq due penyebab. Pertame, kafir asli, saq kedue, kafir murtad. Fa ammal kafiru fa in kana kufruhu asliyan. Adapun lamun dengan kafir, laguq dengan kafir saq asli. Napi teparan aran kafir asli, dengan kafir saq oleq papuq baiq nuq kafir selapuq. Nike dengan kafir asli. La tajibu alaihi shalah, ndeq wajib sembahyang dengan ndeq dengan kafir. Napi penyebab ndeq wajib? Li'annaha la tasihhu minhu. Lantaran limaq neq gawe siq dengan kafir sembahyang nike, toh juaq ndeq ne sah. Napi penyebab ndeq sah? Li'anna shalata tahtaju ila niyah. Lantaran sembahyang nike butuh ojok niat. Senugaq pegawean dengan Islam saq butuh niat, saq wajib niat, ndeq ngesah tegawe isiq setiap dengan kafir. Sangkaq lamun pandiq mayit kan ndeq wajib niat kanggo tepandiq dengan Islam isiq dengan kafir. Peruduq mayit napi hukum? Sunat. Pandiq mayit napi hukum? Wajib. Pandiq wajib, pandiq mayit ndeq wajib niat. Peruduq mayit wajib niat. Dengan kafir kanggo pandiq mayit dengan Islam. Laguq ndeq kanggo peruduq mayit dengan Islam. Kembeq lampaq kanggo pandiq mayit dengan Islam? Lantaran pandiq mayit nike ndeq butuh ojok niat. Adapun peruduq mayit nike wajib hukum niat. Tande naraq misal sekeq dengan Islam bersahabat laloq, bekeq dengan Kristen, bekeq dengan Hindu misal, mu tebait umur saq Islam nike, mu belakoq dengan kafir saq sahabat nike kene, "Mai bekeq aku pandiqang kemu anak amaq e baiq." Patuh laloq, ngiring embing, sah hukum pemandian dengan kafir. Walaupun saq mu pandiq adalah dengan Islam. Napi penyebab maraq atur jang saq baruq, lantaran pandiq mayit nike ndeq wajib hukum niat. Wala yajibu alaihi qada'uha idza aslama. Ndeq wajib hukum dengan kafir apabila tame Islam, ya qada sembahyang saq ndeq nuah gawe seleman kafir. Sekeq dengan kafir tame Islam, suahang 80 taun kafir. Ane kembeq ajah ke Islam tadi, unin tekene misal langan tiang pelungguh sami. Pire taun jaq kafir amaq? 80 taun. Ngiring aruan ajah Islam. Ndeq payah-payah peleger. Oh, lamun 80 taun jaq wah. Ndeq ndeq tampun side amaq ni, ndeq tame nerake doang, ndeq sane. Apabila dengan kafir tame Islam, ndeq wajib qada puase selame saq ndeq puase 80 taun. Ndeq wajib qada sembahyang selame saq ndeq sembahyang selame irup 80 taun nike. Kembeq nampun ndeq wajib qada puase apabila tame Islam? Kembeq nampun ndeq wajib qada sembahyang apabila tame Islam? Takhfifan lahu. Nike basen dalam kitab niki. Sebagai bentuk keringanan laiq dengan kafir nike. Namun dalam kitab basen Imam Ibnu Hajar, dia berbahasa targhiban lahu. Ade saq seneng dengan kafir tame Islam. Yuk coba bae mangkin. Tame dengan kafir misal jok Islam, side ajah ke Islam. Pire taun dah Islam side amaq ni? Wah, 80 taun. Oh, lamun side tame Islam nane, wajib side qada sembahyang 80 taun. Wajib side qada puase 80 Ramadan. Ape unin? Ndeq kekenjaq kenu jaq tame Islam. Kembeq? Lantaran berat. Nah, sangkaq ie awinan Allah Taala, agame ndeq wajiban dengan kafir saq tame Islam. Eaq qada puase, eaq qada sembahyang seleman saq ndeq wah gawe seleman kafir. Bahkan Allah Taala bemanik di dalam Al-Quran, "Qul lilladzina kafaru, qul lilladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf." Wahai Muhammad, baraq dengan kafir apabila sungguh oleh agama kafir ojok Islam, baraq enten seluruh dose salaq wah jaq ampun, wah jaq ampunan manik Allah Taala. Nike ruang kelebihan lamun dengan kafir tame Islam. Nah, sangkaq ie toq kadang terupe manusie saq ndeq wah sembahyang besendari. Sembahyang ndeq nuah, puase ndeq nuah, berhaji ndeq nuah. Laguq tame surge. Sai nike dengan saq nuntame Islam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, mule bait umur siq Allah Taala. Dengan nike ie saq umpul-umpul ngiaq tame surga bi ghairi hisab. Kelebihan dengan tame Islam. Jadi, lamun kafir asli ndeq wajib qadha puase, lamun tame Islam ndeq wajib qadha sembahyang. Berbeda lamun kafir sebab murtad. Lamun dengan murtad, ie aran paling jahat manusia dengan murtad. Murtad nike maknan dengan saq sugul nolaq Islam ojok agame lain. Napi penyebab dengan iniq murtad? Penyebab utame lemah iman sebenarnya. Kemudian masalah entan saq miskin atau karena mengharapkan jabatan atau lantaran tertarik siq sekeq dengan nine, nike jaq posisi kedue taoq. Saq tentuan adalah iman. Berembe-rembe kejeleng dengan Islam. Laguq apabila kuat iman, mule ndeq loang ie tukah agame ojok agame lain. Berembe-rembe kemelet engkeq sekeq jabatan siq dengan Islam. Laguq lamun ie tetukah agame siq jabatan nike jaq laguq kuat iman, araqang kejari amaq kangkung dengan biase laguq beriman. Nike iktiqad. Berembe-rembe kesereq siq dengan saq beriman, sekeq dengan nine kafir saq mben inges, mben sugih, anak pejabat, laguq lamun kuat iman, araqang mauq manusie dengan nine saq lengeq, bireng, lengeq, miskin, laguq beriman. Jadi faktor utama adalah iman saq kurang, ampoq niniq dengan murtad. "Wala tankihul musyrikati hatta yu'min," malik Allah Ta'ala. Wahai dengan Islam bame, dendeq bae merariq bekeq dengan nine musyrik, kecuali lamun wah beriman. "Wala amatum mu'minatun khairum min musyrikatin walau a'jabatkum." Budak bireng maq ruang kebuneng, mben lengeq, mben miskin, laguq beriman, ie lebih solahan laiq kamu, wahai dengan mame beriman, ketimbang nine inges, sugih, bedoe jabatan tinggi, laguq anu musyrik. Wa in a'jabatkum, sekalipun ati angen tertarik siq nine senu. Nike malik Allah Ta'ala, yang terpelihara siq Allah Ta'ala. Adeq saq iman nike tetep sampai akhir umur. Jaran nikmat paling beleq iman niki. Napi basen Sayyidina Umar, "Tamamun ni'mati al mautu alal Islam wal iman." Nikmat saq paling beleq adalah apabila sekeq dengan tebait umur dalam keadaan Islam, dalam keadaan bela banten iman. Lantaran kembeq? Iman nike ie asasus salamah, basen ulama dalam kitab Tanwirul Qulub, merupakan dasar sekeq dengan ie bau selamet eraq leq jelo kiamat. Ie selapuq saq nangis laloq, gaeq Rasulullah, waktu saq tegadingan umur mamiq saiq Abu Thalib. Bait umur dalam keadaan kafir, kembeq? Lantaran wah ndeq kedau tulung weh amaq saiq kok. Isiq saq ndeq tebait umur dalam keadaan beriman. Fa ammal murtaddu fatajibu alaihi shalah wal qada'u bila khilaf idza aslama taglizun alaihi. Berbeda lamun dengan murtad. Selaman sekeq dengan saq murtad laiq agame baru, nike wajib gaweq sembahyang. Nah, laguq andin gaweq sembahyang waktu dalam agame baru, ndeq ne sah. Kembeq? Isiq saq dalam keadaan murtad. Isiq saq ndeq sah tegaweq waktu murtad, wajib lemaq apabila tulak ojok Islam malik, ie qadha sembahyang selapuq selaman murtad. Wajib mengqadha puase selapuq selaman murtad. Tulak dengan senu umpame ojok Islam. Pire taun de murtad side? Uli 50 taun ke murtad ni. Oleh menu wajib hukume qadha sembahyang saq 50 taun. Wajib hukume qadha puase saq 50 Ramadan. Wajib hukume sugulan zakat fitrah saq 50 gantang. Yo akaq menu lalo taghlizan alaih, yen tentu pejerih manusia saq murtad, adeq jerih permainan agama Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam adalah agama saq paling tinggi, ndeq doang araq agama saq yaq bau lebih tinggi oleh Islam. Nike perbedaan antara kafir asli beke kafir murtad pun depan. Nike syarat sembahyang saq pertame, al-Islam. Kedue, wa mukallafin. Syarat wajib sembahyang saq kedue adalah adeq dengan nike wah mukallaf. Napi makna mukallaf? Dengan nike balig berakal. Kalau mun wah balig bije jarin teleq balig berarti wajib wah teperintah tesuruq karyayan gawe sembahyang. Napi siq tadoq bije jarin tebalig. Lamun penandoq dengan-dengan laeq waktu tiang masih koleq tiang bede beke penandoq agame. Lamun penandoq dengan-dengan toaq saq laeq waktu tiang koleq tiang, lamun ganti araq kanak celolo nejerikan balig unin. Jerikan doang celolo balig kan. Beterus lamun selanan solah rapi, oh balig kanak saq. Padahal ndeq menu ukuran balig dalam konsep agame. Napi jari ukuran balig dalam konsep agame? Pertame, lamun laeq dengan kanak nine, kanak mame adeq berumur 15 taun. Lamun laeq nine, kadang ini apabila wah tedait isiq haid. Nine biase tedait isiq haid laeq waktu berumur 9 taun. Atau terjadilah mimpi basah antara kanak dengan nine ataupun dengan mame. Bila terjadi hal nike, baru teanggep balig isiq hukum agame. Nah, sangkaq isiq saq syarat wajib saq kedue, harus wah balig berakal dengan ampuq wajib sembahyang. Wa amma sabiyyu wa man zala aqluhu bijununin aw maridin fala tajibu alaihi. Adapun lamun kanak kodeq, kanak jogang atau dengan saq jogang, baik jogang nike kene sebab telang akal atau kene sebab sakit, ndeq kewajiban langan leq kanak kodeq nike dengan saq jogang, yaq jalani ibadah sembahyang saq lime waktu. Napi dasar hukum? Nike berdasarkan hadis Nabi di dalam sekiq hadis, Nabi manik Nabi, "Rufi'al qalam an salasin." Ndeq nyaq tetulis isiq malaikat oleh telu macem manusie. "Anin naimi hatta yastaiqidha." Lamun tiang pelungguh sami nyengke loq mensare. Lamun dengan nyengke loq mensare, dimaq nyempet dan nyempetik, nyenyumpak, nyenyaiq macem seden ndeq care berdose. Lamun dengan nyengke laloq mensare, mungigo, ngeremon, seang seninan ndeq jatuh seang. La yaqa'u talaquh, ndeq bau jatuh hukum seang. Napi penyebab ampuq ndeq bau jatuh hukum seang? Lantaran isiq saq ucapan dengan saq nyengke laloq tindoq pirem nike adalah dalam keadaan ndeq sadar. Kapik-kapik ndeq jamaq lagi saq girang ngeremon. Araq dengan mame saq kadang ngeremon ape saq mung gawe kenjelun. Duit saq meno. Bare papah saq ngerayu leq luah. Bekeq dengan nine lain, mun tekan tindoq kemalem bekeq sebini, mung ngeremon, mung ngerayu, dong tekepang. Lamun kanak kodeq dengan jogang, ndeq wajib gawe puase. Napi dasar? Nah, manik Nabi saq baru, "Rufi'al qalam an salasin." Ndeq tecatet telu kelompok manusie, basen Nabi. Saq pertame adalah an-naimi hatta yastaiqidha. Anin naimi hatta yastaiqidha. Dengan saq pirem sampe ngese. Saq kedue, wa anis sabi hatta yahtalima. Kanak kodeq sampe balig. Saq ketelu, wa anil majnuni hatta ya'qila. Dengan jogang sampe sadar atau sampe berakal malik. Nah, laguq walaupun jaq ndeqman wajib sembahyang bije jarin tiang pelungguh sami. Agama sanget siq suruh tiang pelungguh sami. Saq bedoe bije jari. Napi basen Imam Ibnu Hajar, "Wa yu'maru zu siban." Dengan saq bedoe bije jari harus suruh bije jari berajah gawe sembahyang, berajah gawe puase. Napi sai saq wajib besuruh nike? Ay yajibu ala kulli min abawaih. Saq wajib nike adalah setiap dengan toaq, terutama amaq. Wajib suruh bijen berajah sembahyang. Lebih-lebih berumur 7 taun. Apabila berumur 7 taun, aruan suruh berajah. Lamun ndeq mele waktu 7 taun masih naraq dan temampu siq agama. Nah, laguq apabila wah berumur 10 taun kanak nike, mun ndeqman mele gawe sembahyang, napi basen agama, empuk. Nah, laguq tetep leq dalem saq ngempukan nike adalah darban ghaira mubarrihin wujuban. Adeq tengempukan dalem keadaan ndeq sampe sugulan darah. Napi penyebab ampoq perlu didik bije jarin tuleq masih ndeqman balig ie jalani sembahyang? Hikmah adalah zalikat tamrinu alal ibadah liyata'awwadaha fala yatrukaha. Nike sebagai latihan dari bije jarin tiang pelungguh sami, dendeq saq lemaq suahang beleq biase ndeq gawe sembahyang. Jadi lamun wah oleq kodeq, oleq tetep karyayang sembahyang, gawe sembahyang terlatih bije jarin tenike, insyaallah suahang beleq lemaq terlatih kanak nike ndeq doang mele tinggalan sembahyang saq lime waktu nike. Nike hikmah sehingga agama sanget isiq besuruh berembenten adeq saq oleq kodeq, oleq tengiring jaga pendidikan bije jarin, terutama masalah sembahyang saq lime waktu. Waktu masih karing 8 menit, tiang selesaian dulu saq ketelu. Saq ketelu syarat wajib sembahyang, tahirin anil haidi wan nifas. Adeq dengan nike suci oleq haid bekeq nifas. Nah, laguq niki jaq berlaku khusus untuk jamaah bini. Wala tajibu ala haidin wa nufasain. Ndeq wajib hukum sembahyang laeq dengan nine saq haid ataupun dengan nine nifas. Napi penyebab? Li'adami sihatiha. Lantaran lamun dengan nike haid, dengan nike laloq nifas, berarti dengan nike ndeq nike laloq sehat. Nah, sangka ndeq kanggo sembahyang. Adeq sembahyang berembe? Haram hukum. Ndeq wajib qadha lemaq, wala qadha alaihima. Ndeq wajib qadha laeq dengan saq ndeq sembahyang kene sebab haid, ndeq sembahyang kene sebab nifas. Laguq nike sembahyang. Lamun puase berembe? Wajib qadha lamun puase, walaupun ndeq puase nike kene sebab haid atau kene sebab nifas. Napi dasar hukum? Nike berdasarkan hadis Aisyah radhiyallahu anha saq tersebut di dalam kitab Al-Muhadzab karangan Imam Syafi'i. Napi basen Siti Aisyah, "Kunna nu'maru bi qadha'is saumi la bi qadha'is shalah." Aku bekeq sebiniq-biniq Nabi saq lainan, apabila engke haid leq bulan Ramadan, saq mun teperintah ya qadha isiq Nabi, cuma teperintah qadha puase Ramadan doang, laguq ndeq teperintah ya qadha sembahyang. Para jamaah senamian, nike telu langan laeq syarat wajib sembahyang. Ngiring simpulanne juluq sendeqman terutama ojok Bahtsul Masail. Saq pertame, adeq Islam. Saq kedue, adeq mukallaf. Napi makne mukallaf? Adeq uwah balig berakal. Saq ketelu, adeq suci oleq haid dait nifas.